Аԥхынтәи аамҭазы Аԥсны аԥсшьара ҳәа иаауа атуристцәа аӡәырҩы Отаԥ ақыҭа иҟоу аҳаԥқәа рахь имҩахыҵуеит. Ус иҟан Асовет Еидгыла ахаангьы. Иахьа уажәраанӡагьы Отаԥ ақыҭа Очамчыра араион аҟны зегь реиҳа аԥсшьацәа зҭаауа қыҭоуп. Аҳаԥқәа рахь уназго ақыҭа иалсуа амҩа хадоуп. Уи адагьы ақыҭауаагьы зланыҟәо ари амҩа ауп. Амҩаду еихызҵәо аӡиас Отаԥ ихоу ацҳа ахы аӡы иҵнаӡәӡәаауа иалагеит. Иуҳәар ауеит ари апроблема аӡбара анхацәа рзы азҵаара хадақәа ируакуп ҳәа. Мышқәак раԥхьа дара араион анапхгарахь аҳәара ҟарҵеит араҟа аԥшаҳәа арӷәӷәаразы аусурақәа рымҩаԥгаразы. Иахьа арахь иаашьҭын зымчхара ҳараку атехника ҷыда. Араҟа 500 метра инарзынаԥшуа аӡышьҭра рыцқьан аӡиас аԥшаҳәа арӷәӷәара азгәаҭоуп. Зхы ҵнаӡәӡәаауа ацҳа акәзар, ашьапқәа рҿы бетонла иҭарҭәоу аԥшьыркцақәа шьҭарҵоит. Отаԥ ақыҭа ахада Шьалодиа Џьапуа иазгәеиҭеит, араион анапхгара рылшарақәа рыла ҳазҭоу ашықәс иалагӡаны ақыҭаҿы имҩаԥго аусурақәа шмаҷым. Аӡхыҵрақәа ирыхҟьаны ацҳақәа аԥхасҭахара иаҿуп. Џьарак акәым, ҩыџьа ракәым, даара араион аҟынтәи аҳәара иҟаҳҵаз иахаҵгыланы ацхыраарақәа ҳзыҟарҵахьеит. Абар иахьа шәыла иабоит, абри даҽа ԥыҭрак знык-ҩынтә аӡы хыҵыр, абра уаҩы дзымҩамсуа, атуристцәа зымаауа, ҳаԥык акәӡам, ҩ-ҳаԥыкгьы ҳамоуп, ауаа ҭаартә еиԥш, ицартә еиԥш, иаартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟамлар, ари араион азыҳәангьы, Аԥсны азыҳәангьы, ақыҭа азыҳәангьы хәыҷык иуадаҩхон. Убри аҟынтәи, араион ахь аҳәара иҟаҳҵаз аҟынтәи, атрактор ааганы абарҭ ацҳақәа иахьуашәшәыроу зегьы ацхыраара арҭарц, иҟарҵарц, абри азыҳәаны аусура иаҿуп, ижәбоуп. Амшқәа бзиан ицар, араҟа имҩаԥысуа аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп мчыбжьык аҩныҵҟа. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.